Үтүө күнүнэн күндү үтүгүм көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ, сэргээччилэрэ! Бүгүн 2021 сыл олунньу тохсус күнэ. Ньурбаттан эмиэ мин Бигэ Өрүкүй бааһынай уола үтүөппүн кытта салгыам, салгыы ыытабын, ыытыам диэтим, ол аата бигэ тылбын биэрбитим Салгыыбын ба. Улахан бээһэҥиттэн эбиллии суох да буоллар, мин көрдөхпүнэ ити ютубка чааһы-чааһынан кэпсиир блогердар диэххэ күн аайы кэпсииллэр. Ону эмиэ үтүктэ сатыыбын санаабар уонна кинилэр кэпсээннэрин туох истиэмий этэ туохтуубун тылбаастаан кэпсии сатыыбын. Бэйэм сөбүлүүр блогердардаахпын, бэйэм хайысхабынан бу маннык кинилэр этэллэрэ сөп диэн. Кыһыллар диэн ити хомуньуустары ааттыыбын, ол өттүн оччо сөбүлээбэппин. 78 сыл Россияны халайан дьаһайан кэлбиттэрэ түмүгэ биллэр хайдаҕа. Хас да сэрии ыытан мөлүйүөнүнэн дьоммутун өлөттөөн, чулуу дьоммутун суох гынаттаан, хаайыыга сэмэттээн иһин олорон халайан кэлбиттэрин сөбүлээбэппин. Ол иһигэр саха омук чулууларын эмиэ үөрэхтээхтэрбитин, атыыһыттарбытын, үлэһит дьоммутун сириттэн суох гыммыттарын сөбүлээбэппин. Ол иһин кыһыллары, коммунистары үчүгэй дьоннор дии санаабаппын. Ол кыһылларбыт кэлин 1990 сылларга уларыйаннар ньыгыл буолан хаалбыт үгүс элбэх. Ол иһин мин кыһыллары уонна ньыгыллары биир дьон диэн ааттыыбын. Бэйэм да улууспар көрдөхпүнэ ол урукку кыһыл атыыр кыһыллар билигин атыыр ньыгыл буолан сылдьаллар диэн өйдүүбүн, билэбин. Да барыта көстөр ба. То бу политикаҕа тоҕо кииристиҥ диэн ыйытааччы элбэх. Бу ютубпун көрөн баран ону мин маннык диэн быһаарабын. Бу холобур 500 тыһыынча саха баар, онтон халайалта түөрэтэ биэнчи тыһыынча дуу, 5 тыһыынча курдук баар киһи халайара буолуо. Тэһинэн бээн иһэллэр булаа хатаналар. Ото сүрүн бу омукпут саха омугун аҕыһуонча тоҕуһунча барыһына баҕар орто саха дьоннор диэн ааттыыбын. Ол иһигэр мин бэйэм эмиэ киирэбин ба. Хаһан даҕаны улахан тойон буола сылдьыбатах, бэл депутат да буола сылдьыбатах киһи. Ол орто саха киһитэ бу аан дойду политикатын, Россия ыытыллар политиканы саха сиригэр ыытылла турар политиканы хайдах өйдүүрбүн, ону ол бэйэм уоһукалы тылынан хаҥара сатыыбын. Хаҥаратыыбын уонна буоллаҕына бэйэм иннибэр хорук туруоруммутум. Өскөтүн мин хоруйарбар биир да нуучча тылын туттан хоруйбат буоллахпына хаҥарарбар нуучча тылын иһин аҕыйаҕа да буоллар туттан кээһэбин буруйбун билинэбин. Тоҕо диэтэххэ били хоруйарга киһи бытааннык хоруйар инньэ гынан били өйдүү-өйдүү хоруйаҕын. Оттон хаҥарарга буол түргэнник хаҥарар буолаҥҥын били кыайан туохтаабаккын хакалыытын билэ хон хаҥара оххубаккын инньэ нуучча тыла иһин кыбыллан ааһар түтүүппүн көтүппэккэ сэҥээрэн көрөр дьоннор ону бэлиэтии көрөллөр уонна то бииринэн бэлэмнэммэккин диэн мөҕөллөр сэмэлииллэр иккиһинэн ол нуучча тылын эн да буоллар кыбытаҕын диэн сэмэлииллэр ону мин кинилэргэ кыыһырбаппын бэйэм алҕаспын билинэбин уонна то көннөрүнэ сатыам диэммин тэ эмиэ өйдүү сатыыбын. Ону эрчиллэн истэҕим аайы баҕар тылым өһүм баҕар ырааһыран иһиэ диэммин эмиэ иһин бэйэбин уоскутунабын. Итинник тобу суох Россияҕа ол Навальнайбытын бу хаайдылар Путину баар утарааччыбытын ону ааспыкка да бэйэһээ биэриибэр эппитим бу Навальнайы мин Наһаа бэйэбэр чугас киһи дии санаабаппын. Тоҕо диэтэххэ кини эрдэ туох диэн этэн турардаах. Өскөтүн мин ыраахтааҕы буолан президент Россия президенэ буолар түгэммэр Путины көмүскүөм диэн этэн турар. Бу кинини били туох диэн баара этэ Путин кэлэн баран Ельцини хаайыыга уктарбаппын тыыттарбаппын диэбитин туһананнар билигин эмиэ оннук Путин төһө даҕаны миллиардынан уорбутун талаабытын төттөрү өҕүлбэппин, ылбаппыт инньэ диэн этэр быһыыта быһыылаах. Көрөҕүт ити сүүһүнэн миллиард долларга тутуллубут Геленджикка тутуллубут уораҕай 16 этээстээх сир анныгар этээстээх уораҕай миэнэ буолбатах диэн баран таах булгуйан кэбистэ. Онтукайа ол дьэбин буолан иһин ээ уонна туох эмэҕирээн игин муоҕунан дэлби үүнэн ити плесень диэн сахалыыга туох диэн муох диэн эбитэ туох диэн эбитэ эмэх эмэх диэххэ эбитэ буолуо эмэх да диэххэ уонна ол туох диэн хатана чэ эмиэ төбөбүттэн түһэн хаалла ханнык хаттаан иһин оҥороллор эбит ону ол ити ыраахтааҕылары үтүктээн уонна олортон ордо сатаан итинник туохтуулара бу Россия дьоно үгүс дьоно дьадайан олорор кэмнэригэр уонна оҕолор эмтэнэллэригэр ити бэйэ-бэйэбититтэн хаччы суоралаһан мунньан ол оҕолорбут эрэйдээхтэри эмтэтэ сатыырбыт иһин барыта иһин билэн олороллор буолуохтаах улахан тойоттор ону ити күннээҕи хамнастара мөлүйүөнүнэн хамнастаах дьоннор көмөлөспөттөрүттэн иһин киһи хомойор. Онон ити кэлэйэбит уонна бу туохтан бэйэбит ол ыраахтааҕыбытыттан да туохпутут тойоммутуттан да этэрэ атын, оҥороро атын, хаҥарар атын диэбит курдук барыта кинилэр сөп түбэспэт ымыйа албын буолан иһэр. Ону то ыарахан баҕайы дойдуга олорорбутун бары билэбит, онон хайдах гыныахха диэн то ыйытыыга то үлэлии сатыахтаахпыт төһө кыалларынан. Арыгыны испэккэ, күн аайы үлэлээн, бэйэ-бэйэни харыстаһан, сахалар буолаабыт тылбытын тыыннаах хаалар туһугар бу саха тылын күннэригэр да күүскэ хамсаныаҕыҥ, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһүөҕүҥ, өйдөһүөҕүҥ, өйөһүөҕүҥ диэн ыҥырабын. Тус бэйэбэр тиийэн кэллэххэ икки дьикти сонуннаахпын ол курдук уонча хонуктааҕыта Турцияттан сүүрбэһэт таһаастаах оҕо уол киһи саха тылын үөрэтэбин ону саха итэҕэлин культуратын үөрэтэбин уонна саха тылын үөрэтэргэ көмөлөс диэбитин көмөлөһө сатыы сылдьабын санаабар. Ити уонна буоллаҕына бу иллэрээ күн эмиэ биир Казахстантан бу саха иһигэр үөрэнэ кэлбит казах оҕото 23 саастаах уол эмиэ эмискэ тахсан киниэхэ эмиэ көмөлөһөн эрэбин. Онон икки үөрэтэр омуктаахпын. Кырдьар сааска итинник били онон-манан дьарыктана сатыыр үчүгэй дии саныыбын. Били диваҥҥа сытан эрэн онтум ыалдьар, мантым ыалдьар дии сыттахха то туох да үчүгэй тахсыбата буолуо дии саныыбын. Онон сылдьарыҥ туох эрэ тугу эрэ үтүөнү эҥин оҥоро сатыыгын баа. Билэтэргэ дылы ынараа дойдуга бардахха таҥара эмиэ туран бу иһиргэ олороҥҥун туох үтүөнү оҥордуҥ диэтэххэ ону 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 интэ этэ сатаан көрүллүө көрүллүө буоллаҕа дии саныыбын. Дьэ туома ыйытардаах буоллаххытына ити ол үтүүм анныгар дэлби ыйытыҥ, санааҕытын этиҥ, итинник аныгыскы үтүүбүккэ көрсүөххэ диэри.